Yn 2012, derbyniodd Llyfrgell Genedlaethol Cymru gymynrodd gan Ystad Eluned Gymraes Davies i gynnal cyfres o weithdai i'w choffau. Bydd yr arian yma yn cael ei ddefnyddio i hyrwyddo addysg gydol oes, i ddysgu am grefftau a sgiliau amrywiol. Roedd prosiect Ben Llyn yr ail mewn cyfres o 6 a fydd yn cael ei cynnal mewn gwahanol ranbarthau ledled Cymru. Dyna un peth pwysig am y prosiect ydy bod ni wedi dysgu sgiliau gobeithio fyddech chi'n gallu defnyddio nhw eto. I think that would be Eluned Gymraes Davies's dream, probably, the ideal. Oedden ni wedi clywed sôn am Eluned Gymraes Davies, a falle yn y cychwyn ddim yn gwybod llawer iawn amdano hi. Dyna y peth, oedden ni methu ffeindio allan digon am cefndir hi. Ac oedden ni eisiau dallt pwy oedd wedi ariannu hyn, pwy oedd wedi bod mor garedig. Ac oedd hi wedi isio rhywbeth mor penodol hefyd, bod ni'n helpu pobl oedd angen i helpu, oedd hi isio ella symud ymlaen i rhywbeth newydd yn ei bywydau nhw. Bwriad y cwrs oedd cyflwyno pobl i gwahanol dechnegau ac arddull gwaith metal. Mi nath o apelio at fi achos oedd o just lawr lôn. O'n i'n rhydd ar y pryd i ymrwymo i'r peth, oedd gyda'r amser i wneud o. A efo rhywun fel Ann ac Angela hefyd wrth y lliw, o'n i'n gwybod fydda fo'n brosiect gwerth chweil i fod yn rhan ohono fo. Angela a fi'n gweithio efo metal yn penderfynu gwneud y prosiect ar y cyd sydd ella yn anarferol i'r ddwy na ni, ond mae wedi bod yn rili braf gweithio efo'n gilydd arno fo. Achos bod y ddwy na ni'n gweithio efo metal, da ni'n gweithio efo metal mewn ffordd llawer gwahanol yn gilydd, tydan. Dwi'n fan, ac yn cain iawn, bach, a ti'n medru gweithio yn fawr ofnadwy dweud. Mae'n ffiniau celfyddydol i wedi bod yn weddol gyfyng o fewn gwaith graffeg neu gwaith dylunio a darlunio. Felly, oedd y cwrs mae'n apelio achos bod o'n mynd i fystyn yn ffiniau creadigol i mewn ffordd i fod yn gweithio mewn cyfrwng cwbl ddiarth. A mi o'n i'n cychwyn o scratch yn hollol. O'n i rioed i gafal mewn fflam boeth a rioed i defnyddio unrhyw fath o kit soldro na ddim byd yn y mywyd y blaen. O'n i rioed i llifio darn o fetal. Felly mi oedd yn dechrau reit o'r sylfaen gwylod. Oedd o'n cymryd yn ganiataol bod gen neb wybodaeth o gwbl. Felly oedd o'n accessible iawn. Da ni wedi gwneud gwaith gof, gwaith copr, gwaith boglynu mewn copr, embosio, gwaith dybu bach o waith coed. Gwaith papur mwyn gadael y marciau arnyn nhw ac inc ar y papur. Nid tudalena a llyfrau. Gwaith wiren, soldro, torri fy lli. Bob math o beth yn dod, ei gwir. Ond bob dim o'r cychwyn yn da, yr papur i hun wedi greu allan o ffiber cotwm, y teglenna, allan o'r rod hyn os gyda ni pen a copr i greu y teglenna sy'n mynd i wneud y gwaith boglynu'r embosio yma. Un brief oedd na efo'r prosiect oedd i edrych ar lenyddiaeth o Ben Llyn a gwaith beirdd a llenorion oedd yn benodol gysylltiedig efo Pen Llyn. Dod ag elfen o lenyddiaeth Llyn i fewn i'r llyfrynau yma oedden ni'n ei cynhyrchu. Am Pen Llyn mae'n hyllenol, taran fel drymiau taron, dorn y glaw fel darnau glo, yn fydrwydd dros garnfadru, a miloedd o fellт melyn, yn rhyw fflach o lach ar lun. So mae thema bach Pen Llyn yn rhedeg trwy bob dim, ond mewn ffordd personol iawn i bob person. So, maen nhw'n gwneud prosiect bach personol, ond mae o gyd yn dod at ei gilydd mewn un cywaith mawr. Mae'r manylder, dwi'n meddwl, yn y gwaith yn reit fan
o fewn y tudalenna, mi fydd y gerddi rei yn nhw sydd wedi cael ei ysgrifennu gan y pobl eu hunan a rei gen enwogion. Ond oedd o'n them hefyd, oedd o'n gadael i ni dod â lot fawr o sgiliau i fewn iddo fo. I think there's three things I've gained from the course. I've learnt some fantastic new skills, and I think we've created a lovely community of people here. It's been lovely, the people coming together, and to see the kind of work that everybody's created. I think we've all fed off each other, and that's been a wonderful thing. Mae nhw'n sgiliau hollol newydd i mi gweithio efo copor ag arian a soldro pethau da ni rioed wedi wneud o blaen. A plygu wiran, yr unig wiran dwi wedi wneud ydi wiran i gadw defaid mewn cae a felly. Ond mae hwnna wiran bigog ag yn hegar, ond wiran gopor yn dipyn brafiach i weithio hefo'i. Dwi wedi mwynhau gweithio yn arw hefo'r metala, dwi wedi mwynhau hefyd gwneud y papur. Mae hwnnw'n beth hamddenol braf i wneud. A wedi mwynhau gwneud ysgrifbyn i gael sgwennu hefyd. A wedyn, oes mae'n obeth, mi fyddai'n defnyddio'r sgiliau eto, bydda'n sef. I've really gained in confidence, and I've always thought I was quite creative, but I never realised I could be an artist, and I'm beginning to realise that maybe I could be. I'd done a series of really quite stressful jobs prior to 18 months ago, and so never really had time to do anything like this. And it's been great fun meeting people who feel the same, have got such an artistic view on life and are so creative, and it's just been brilliant to experiment and practice. Mae cael ymwneud efo prosiect fel hyn oedd yn cynnig addysg i ni ac yn datblygu'n sgiliau ni, a bod ni ddim wedi cael y talu ceiniog amdano fo, a bod bob dim wedi cael ei ddarparu i ni a cael tiwtoriad mor wych, a bod y gyd am ddim wedi bod yn gret. Dwi'n fel ar neges o Ben Llyn yn y cyd-destun yma ydy, ydych chi byth yn rhy hen i ddysgu sgiliau newydd, a dydych chi byth yn rhy hen i ddatblygu ar eich profiadau chi yn eich bywyd bob dydd. Ac os gawch chi gyfle bod rhywun yn dod atoch chi dweud, fysach chi licio gwneud y cwrs yma i ddysgu sgil cwbl newydd, gnewch o, achos mi wneith o yn anochel gyfoethogi'ch bywyd chi. Pnawn da i bawb, a diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i ddod yma i gychwyn yr arddangosfa hyfryd hon, sy'n gwneud yma yn yr oriel o didog hon. A little less than 10 years ago, a woman called Neges Davis passed away. Now, who was she? She was the head of a pioneering, really innovative, groundbreaking community centre which Morgan County Council had set up some 60 years ago in the uplands in Swansea. And she believed very, very strongly in the preservation of skills and in the communication of those skills and in developing, as it were, the ability to make things. The exhibition you will see also has a connection with the collections of the National Library, a national storehouse of cultural artifacts, of images, of ideas, of stories, of narratives that should be accessed by people right across Wales and beyond. And if you look carefully at some of these items that are being shown upstairs, you will see patterns, motifs from some of our collection put to use by people in real lived circumstances right across Wales. And this is really what we're doing here today.